Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Diphu arongsopi along kedo Joysing Doloi Auditorium Hall ahem alongsi dolo. Dak nelitum kopi apotsi kevang nangkok ma pulotangte, aningvang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta lapen akenangsot abirta kevanpiji aphan ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpiji aphansi non nelitum dak nanghumri vang-iktanglo. Labangso Joysing Doloi Auditorium Hall ahem along dak panini apharman pini lapen penap dak ajasemet abangke Karbi Ex Revolutionary United Forum mate thihek pen KERAF asong atum kechengsi apharman ningkan esek ameipi mate First Annual Conference dak kapamanpon pen pachetongsi dolo. Alanglitum esong songni chot kali, song throk Karbi risim kangtang ke-ot asong atum Karbi akhei lapen longri apharman karjap la song throk atum dak ajasemet abangke implementation aputhak punon lapen alanglitum keklem kedam aputhak punon lapen song along keklem kedam abangphu bangphi atum aphan pusitame alanglitum kopipi asai angdengsi kedengpon ma, lapen pini apharman kopipi asai angdengsi alanglitum kedengponji ma, angton alam kachiniponji aphansi non nelitum dak arjaptanglo. Labangso asai hem alongsi non alanglitum kachingki kachethan padoponbomlo. Pini alanglitum penang an arsikrung arsikrung alam kachingki kachethan padoponbomlo pusi nelitum arjuponlonglo. Lasi non nelitum arlo an paliponpo, arlo pali pen dak ajasemet abangke dak KERAF asong along dak kachepatirpi asong atum pen kopipi asai angdengsi alanglitum kedengpon ma, lapen penap komat masi ladak alohi sarpo aman pen kachetongdunji ma, kopipi asai angdengsi kedengji ma, kopipi alamthe pisi alangtum kachingki kachethanponji ma. Lapen Karbi monsam lamdon kachetok pen Karbi akhei aphan, Karbi Anglong arat aphan pini arni an monsam lamdon kachetok ningkan hini plengdet pen ko-ansi implementation lo ma, ko-ansi ale longlo ma, lapen song keklemtang abangphu bangphi atum ko-ansi dak pen kacheharjakpon longlo ma, angton abirta non nelitum kiriponji aphan bor-iponpo. Lapen ke non ako akimi a-list neli non WhatsApp neli pen neli print out klemkledetlo, neliphan hala hirenat nangkelo ateng pen non another 17 case abangke heinous case sitame laso 17 case abangke hala, laso pilo screening committee along, screening committee along atum cheparailo 17 case latum non heinous patek abangke thai joklo pabidetlo, si hala aphan ta latum non process bomlo pusi neliphan message nangkelo, neli dak WhatsApp along lang theklongji, neli print out klemklelang tema. Si hala 17 case ta komat mat a-case tong keledunlo ne pu aporsi nangthanpo. Agreement kachetok tarik 4, laso karcho pachetongdamsi pini tarik 3 kechengsi KERAF asong. Lapen latum aphan avarsai kipi pinaji, lapen latum aphan itum autonomous state kepolong kaprek aphan kosonsi pressure kipi nangji, kosonsi itum dak bang 2000 amonit atum aphan rehabilitation tangting amena keng pressure jakji ma, hala itum apor mate dok pele mo wai nang dos niya itum. Karbi monsam lamdon kachetok ingdeng hini mate ningkan hini kechok arni katalon pen pachetonponsi Karbi Ex Revolutionary United Forum alanglitum labangso pini kechengsi apharman mate First Annual Conference kepamanpon dak Diphu arongsopi along kedo Joysing Doloi Auditorium Hall ahem alongsi dolo. Lapen non neli along kedo PDCK along abarim chairman lo, lapen kongchunbang atum do, alanglitum klemrap petri sangho atum. Lasi labangso pini labangso First Annual Conference kepamanpon kopi akemang ma, kopipi alamthe si alanglitum kachingki kachethan ma, angton alamthe kachiniponji aphan bor-iponpo. Akehai, aphrangsi nelitum North East Karbi Live ahin pen kardom nangpajirlo. Nanglitum aphan karju kangtung lalo, pini abangke Karbi monsam lamdon kachetok ningkan hini kechok katalon arni lo, lapen pachetonsi Karbi Ex Revolutionary United Forum nanglitum labangso kechengsi apharman la ningkan esek ameipi mate conference kepamanpon kopipi asai angdengsi kedengpon ma nangthan-ikji ma? Neke netum song throk pen non ma isivet lo he, Karbi Ex Revolutionary United Forum pusi netum kesong lo, keseng thulo he non mang he. Lasi netum main demand ke la, emni, netum non keklemponji ning ha mang ke lalo, netum la kachetok he. Accord, peace accord along kedo-an laso kadokave a-clause an ta kapachunponji aphan, implementationji aphan. Main ke lasi, laso apotsi, laso akemang pensi netum non kam klembom. Lapen ke netum haladak emne along do, la nelitum Peace Accord along do he. Preamble along masi la ketok do, 244A, laso implementation ji aphan laso kachesong ke nelitum ington ponpe pu lasi hadak alangtum ta preamble along tok pon nangkoklo he la Government of India atum. Neke ladak si pijut kok nangji pulo he nelitum aphan pu. Sitame nelitum bang kroikredetlo. Nelitum pijut un-e. 244A ke nelitum la kap implement nang implement pivek nangji lapen laphan ke nelitum chesong pon lang, chesong pon bomji pu amat lapuson la masi hala preamble along laso bang te bipon kok lasi laso aphuthak ta nelitum non kamatha do he. Democratically pen lo he, aphrang ason kalilo. Karbi Peace Accord mate Karbi Monsam Lamdon kachetok ningkan hini pleng-ik tanglo. Lasi labangso angbong pen kopipi si kechun pon angthek kachelong ma nanglitum than-ikji ma? Sap sap. Oh, ini ke 50% ke non implement-etlo he. Ke la Prime Minister methang masi Karbi Anglong nanghumrilo. Nanghumrisi hadak ta alangli kethom inaugurate kanglo. Lapen ke non dak airport lapen la university lapen ke la emne non la Sainik School labang hadak Langlokso along Sainik School bipo. Lapen akaprek nelitum la pipine cadres atum aphan rehabilitation ta ho lapen akaprek kaprek case withdraw lo. Lahai do he, prai 50% atum klemlo. India government pen aru non la kechun chedolang lahai apot bang non nelitum kapeklemji aphansi nelitum kadokave emne bomlo he, chingki bo chethan bomlo. Nanglitum la Peace Accord kachetok pen anpara pusitame nanglitum jasemet song keklem abangphu atum aphan kopipi avarsai si non amat government pen kipipon ma laso aphuthak than-ikji ma? Oh, la ini ke non make kadokave aphan ta rehabilitation pilo he la ne India government pen, Government of India pen pi-etlo, lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen ta pi-etlo. Lapen non nelitum kachiningri thu abang Assam government pen ta pini ason bak nelitum aphan nangpi nangji. Laso abang nelitum kachiningri do he Assam government pen nangpipelang nelitum aphan. Lasi alangtum ta ne nangpipo pusi nelitum aphan lamchak do he. Lasi lahai abang dolo non. Tangte pini nanglitum abang ke kechengsi arni lo, penap abang ke kepajut mate panini apharman si labangso conference abang ke kepaman ponlo. Lasi ko penap abang jasemet kopipi athepi si kachingki kachethan ponji mate kachingvaiji ma, sapso than-ikji ma? Oh, penap ke Peace Accord aphuthak si chingvai chotpo. Main ke la rehabilitation alam ta chingvaiji nelitum ini kethek pon tang do he lapen song aru aphrang ke keklem kedamji aphan pipi ma keklemji lahai do. Pini abang annual conference nelitum ningkan isi kechok la Karbi Ex Revolutionary United Forum pu laso asong ningkan isi kechok laso a-program abang pini abang ke, penap abang ke hala Peace Accord la ningkan hini kechok laso abang si kedengji penap abang. Choro-ik lake. Kono ma? Karbi Ex Revolutionary United Forum kechengsi apharman ningkan isi kamepi mate first annual conference kapaman pon along non neli dotanglo lapen labangso asong along akongchunbang dak Bey asangho neli alongsi dolo. Lasi la alanglitum akemang kopima keklem kedam aputhak angton alam kachini ponji aphan neli non bor-i ponpo. Aphrangsi nanglitum aphan North East Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Nanglitum aphan karju kangtung lalo, nanglitum song throk risim kangtang ke-ot asong atum monsam along vang pen nanglitum non make song throk atum isivet achatai along, nudeng isivet along do pen Ex Revolutionary United Forum pu nanglitum mahang pathek pen pini arni an abangke kechengsi apharman nanglitum annual conference paman ponlo. Lasi kechengsi nangliphan karju kangtung abangke nanglitum Karbi monsam lamdon chetokdet pen Karbi akhei aphan kapanong pen ketok pon angkungtin mate monsam lamdon aputhak kopipisi kepachun pontanglo ma, asapso nanglitum ahin pen pini annual conference nime arni nanglitum la Karbi Anglong arat aphan nanglitum than pachini-ikji ma? Kardom, pini nanglitum aphan chorolo. Lasi nelitum pini labangso kerap Karbi Ex Revolutionary United Forum pu kerap sengdet pen pini ahoklo, pini first kechengsi annual conference lo, lapen ke pini nelitum song throk chelangpet pen Karbi Historic Peace Accord mate MoS 2021 kachetok pini ningkan hini kepleng, penap ke keplenglo. Lasi lapen pacherop pensi pini nelitum labangso amei pado ponlo. Si labangso amei along nelitum penang an ongdung, nelitum chelang rappet song throk cadres do-an ave-an, klembangphu, songjapo atum anta pini chetongpetlo. Lasi chetong, pini kechetong ko-an ma nelitum puthot penapsi ong-olang. Pini ke song isi along pen bang 100 chehangsi, bang 106 amonit chetonglo. Penap abangke nelitum do-an ave an song along klembang atum, klembangphu atum, klembangphi atum do-an ta vanglapji. Si penap abangke ahoklo. Lasi nelitum pini ningkan isi, ningkan hini MoS chetok plengtanglo. Labangso MoS kechetok ningkan hini plengdet pen aphi ke ongdung nelitum kepapleng nangji, clause amokha ke-implementation nangji do-olang. Puvoiphit seta non nelitum pini ningkan hini angbong pen kechethekdam along ke kechengsi ke cadres atum aphan rehabilitation aputhak abangke aphrangsi penang chunlo. Lasi case setame, criminal case aputhak setame ongdung kechuntangsi ke-onglo, case kejuttangsi onglo. Lapen ke rehabilitation aputhak setame cadres atum aphan ta chu kedamtang lump sum amount ta 3,20,000 lata longringtilo, 4 lakhs apot ta 3,20,000 loan ensi anuttin longringtilo. Non council ahin pen setame nelitum aphan nangkerap labangso setame nelitum non hetjong nelitum long kelongsi onglo. Non kelongle inut banghini dolang, asap sup sap sap pene account kechokche pene pena lahai longponpo. Lasi ako non nelitum la kedamtang nanglitum ta chinilo, nelitum accord kachetok ateng pensi Prime Minister, India Prime Minister Narendra Modi akehai sitame vanglo, Karbi Anglong vang pensi nelitum la MoS along kachetok ateng pen scheme isi hini alangli sitame foundation stone lay kuri tekanglo. Lahai ta non kechunji angdengsi dambomlo. Council, Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen sitame labangso MoS kapachunji aphansi alangli sitame dode sangse nangcherap nangchetudunbomlo. Lapen ilitum kachinghon nei MP, ilitum Karbi Anglong pen kachetoidun, mare Dima Hasao Karbi Anglong pen kachetoidun ilitum MP sitame dode sangse alangli ta nangcherap nangchetudunbomlo. Lapen Team Karbi Anglong lapen ongdung dak kaprek kaprek asong si nangcherap nangchetudunbomlo. Si kechunji angdeng ke nelitum kengkam isi isi dambomlo, non chunjan kechunji aphan asap sop sap sap dolang kechunji tame ongdung kechunche dolang, sa kapachunponji aphan sa nelitum song throk pensi nelitum klembom dambomlo. Tangte la nangliphan puthot karju thukangtung lalo, nini apharman kapamanpon labangso ningkan isi ameipi along kopipi asai angdengsi kedeng ma nangthan-ikji ma? Sai angdeng ke lalo, pini kechengsi ke nelitum conference, annual conference ke pini kechengsi arni lo. Labangso arni abang ke kedam muhet adap prang pen pini lama ingthurlo, song alama, kerap asong alama nelitum meiphu P D Lee sir ahin pensi mei lama ingthurponlo, lapen ke chikimo sitame ilitum, nelitum kerap along dun meiphu Sarsing Ingti mate Songbijit Ingti Kathar ahin pensi chikimoponlo, lapen ke non puthot lahai lama ingthur lapen chikimodet pen aphi dak sitame session chengponthulo, ladak kechengsi along abang ke organization matter nelitum chingki chethanlo. La organization matter along ongdung song along klembang atum, klembangphu atum, songjapo atum sitame alanglitum ta karju ta ason an sitame nelitum dak steering committee lapen recording groups atum pen, lapen ke meiphu atum, mei kacheripon meiphu atum pen sitame alanglitum aphan ta thakponlo. Lapen nelitum angbong kaprek kaprek alam pen nelitum chingki chethan pensi ongdung alam ke nelitum kirippon dolo. Lapen non asapso kit jutje chelang non anchot an kecho apor si nelitum enlo, ladet aphan aphi lote ako laso aputhak chingvaithuji. Sa nelitum non kachingvai an pen sitame ongdung abang ke pini nelitum kechunpon angthek si chetheklonglo. Lapen non next pen pulo tangte la next agenda abang ke political matter chingvaipo, political matter chingvaidet sitame ako la kosonsi cadres atum aphan rehabilitation kepiji ma, ma ko-an ma kechuntang, lapen kepechun nangji pipi dolang ma lahai aputhak si nelitum chingvaiponpo. Lasi non angdeng pen angdeng dambomlo, pini ke nungve an sitame doji, 8 baji nerkep an meeting doji, puthot penap adap sitame 11 baji pensi rat ameipi doji, rat ameipi chengche aphrang sitame nelitum song ahin pen kaprek isi hini agenda kachingvai dolang. Lapen ke rat ameipi along nanglitum alohi sarpo aman pen kaprek kaprek aphan kachophapon lapuson do-ik ma thanji ma? O, rat ameipi along ke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum kachinghon nei akehai Doctor Tuliram Ronghang sir si chief guest pen vangpo, lapen ke guest of honour pen ke ilitum kachinghon nei MP Horen Sing Bey akehai si vang-ikpo, lapen ke dothulang dak Karbi Anglong SP, lapen ke Karbi Lammet Amei Secretary Joysing Tokbi, lapen ke Karbi Cultural Society a President Chandra Sing Kro pen chenglok, ex klembang mate aphrang asong keklem ex UPDS a chairman, ex DSD a chairman, lapen ex DNLA chairman pen chenglok, ex ANLA, Adivasi Organization, lapen ke Boro Organization, NDFB, BLT, ex atum an ke meiphu atum an aphan nelitum chopha do, ex ALFA atum keklembang atum aphan ta dak Karbi Anglong aro atum aphan nelitum chopha do, alanglitum ta vangji, lapen Kuki Organization atum ta KRNA, KRA lapen ke UKDR atum sita vangpo, alanglitum ta. Lasi nelitum ex a organization la kachetok an tang an atum aphan ke hanglaplo, lapen non klembom atum aphan sitame itum kachohap kachopha do, lasi rat ameipi alongsi alanglitum kesung keduk lapen nelitum labangso MoS kapachun along sitame nangkacherap nangkachetudunji aphan nelitum kachopha do, lapen kachingvai ponji ta do. Chorolo, nangliphan kepajutsi karju kangtung alamthe lapu henlo. Song alam jongsi chethan dam pulo tangte rat ahin pen penang an karju lapen nanglitum aphan kachoro alamthe ta do sitame penang an alam abang ke nanglitum aputhak kachingvai sai lapuson sitame dokok titi, lasi ilitum social media along ta theklonglo. Labangso aputhak base pen la rat atum nanglitum aphan karju kangtung alamthe nangliphan ethe karju kangtung lalo. Esong songni kali, song throk risim kangtang ke-ot asong atum Karbi akhei lapen Karbi longri ajoine karjap asong atum monsam along vangdet pen song throk chelangpet pensi Karbi Monsam Lamdon ningkan 2021 aningkan Monsam Lamdon chetoklo. Sitame pini arni anta penang an alam abang ke kechunche mate ning kangsamse asonsi rat atum kachepaklang thekponlong. Alamthe abang ke lapulo, nanglitum aphan nangkejong mate nangkipu abang ke Monsam Lamdon kachetok pen mate song throk atum chingrumpet pen pusitame song atum keklem bangphu bangphi atum sitame methang le ale kachepado thekta kali lapen Karbi akhei aphan mate longri aphan le ale kachepado thekta kali pusi nangkejong dokok titi. Lasi laso aputhak rat aphan kopisi paklar ingtungno? Non lahui nangkejong ke ajahak atum amena mena political ale aphan, rat chari ale kacho-enji aphansi alanglitum inut banghini atum ningje tahai, ma ningjebomlo. Si laso along abang nelitum labangso MoS kachetok along pen rat aphan ke nahok thangnat ta ave, akimi ason saide. Dak ke ilitum nelitum non song throk angbong pen sitame chedon sar chingvai sar pensi, sorkar atum pen chingki chethan pensi nelitum ta ning samjin pensi pini accord chetoklo. Labangso accord chetok along ke khei aphan longri aphan ke nahok thangnat ta ave. Ladak ke komane inut banghini rat chari ale aphan jongsi amena heno pune pudun pulo tangte lake amena jongjong atumlo, jonghe me setame nelitum keklem kedam along keme ason an setame amena ale aphan pu at ke keheno aphansi monit atum jongpo. Sa lasi nelitum abang ke kamatha dam abang ke la rat aphan kapachini kangtung ke lahelo. Je kedamtang isi hini nelitum song throk aphan nangkekoi ason an setame nelitum ahin pen kematha pame pensi kemesen. Ako nanglitum ta lang pametha, labangso MoS kecheng pen kejut nanglitum pu anuttin ta prai kaporhi si onglo. Lapen porhi helang setame porhi tha nanglitum ladak konane Karbi aphan kanahok thekdam long ma. Neli ke thekdam long ateng pulo tangte nahok ta ave. Lasi kelangdam nanglitum porhi pametha pusi neli choningri kangtung lapen ke dak nelitum song throk atum pini kechingvai along seta lahai helo, isi hini alam abang keklang ke lahai lo, inut banghini rat chari ale kecho-en atum aphan kaprek kaprek song angbong song throk nelitum kachingrum isivet along klam kerap pu nelitum keseng do Karbi Ex Revolutionary United Forum. Labangso kerap nelitum kachingrum ning isivet nangkethekdun long pen inut banghini atum abang ke komane komane ke rat achari ale kecho-enji aphan pen nelitum aphan mane ining nangkapabidun lapen labangso nangkephridunji aphan aning kehang atum ta do tahai. Laso along abang ke kerap pen keklem amo asai along anta komane komane amena ale jongjong ale aphan heno punai pudun dokok tahai. Nelitum abang ke un-an pen ke khei aphansi karjap, longri aphansi karjap, Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong, Dima Hasao arat aphansi karjap, Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphanta ansose monsam lapen alangtum kesung keduk lapen kelong nangji avarsai amokha kapelongji aphansi nelitum karjap. Lapen labangso MoS along setame Karbi Anglong chot kali, angtan kedo Karbi atum aphanta me pini dak nanglitum chinilo, tokpon daklo hadak masi. Si laso along abang ke nelitum aphan abang kamatha ke mesen, lapen rat kadokave nangcherap nangchetudun pusi ning thelo. Nangli angtan kedo Karbi atum alam aputhak nangli pinpur det amatsi nangliphan puthot arju thengtung mate arju nangkokpo. Jasemet abang clause number 3.5 lapen 3.6 along Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan kedo Karbi atum pini arni anta ST Hills longthip kalilang. Labangso aputhak pini ningkan hini la Karbi Monsam Lamdon kachetok plengdet aphi anta pini arni anta labangso implementation aputhak kapaphrang angthek kethek ponlong avedet, lasi than paklar-ikji ma, ko-an angdengsi kachingki kachethan nanglitum angbong padek lone? Chorolo. Nelitum labangso aputhak, labangso clause aputhak kedamtang last review meeting ahut setame nelitum Delhi rongsopi along pado review meeting ahut labangso agenda abang ke, laso clause aputhak abang ulailo. Labangso clause aputhak ke nelitum ta chingvai parsik jit pen chingvailo. Non hetjong kedamtang August achiklo kejut alom lamlo, chulom lamlo, hopta baksi dolang. Laso ahut tame ha Guwahati pen setame kaprek kaprek asong atum ta angtan kedo Karbi atum ta vanglo, dak nelitum chingki chingvailo. Lasi laso aputhak abang kechun dap prangji aphansi ning thelo. Lapen laso Assam State Government lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Central Government setame un-an pen labangso clause do-an ta kapachunji aphansi alangtum ta ning hang pensi kam klemlo. Chorolo, Karbi Ex Revolutionary United Forum alanglitum kechengsi apharman rat amepi kapaman pon lapen pachetonsi Karbi Monsam Lamdon kachetok ningkan hini kepleng labangso hini pen klemrappet labangso annual conference along alangli kongchunbanglo, alangli ke labangso kerap asong along Longki Bey, lasi alangli ahin pen klardak pen karju alamthe nangkapachinidun, nangli Saidu Siri angbong pen pusitame apor nangchipi apot chorolo. Kevangjilang apor ahut Karbi Monsam Lamdon implementation aputhak kopipi asai angdengsi kedengpon ma, government pen punon alanglitum song ahin pen pusitame un-an pen rat athengno kevanji aphan bor-iponpo. Sitame pini abangke nanglitum aphan thihek pen la-ansi alanglitum labangso rat ameipi kapamanpon akemang kopima, kopipi asai angdengsi kedengpon ma, labangso abirta la-ansi nangpaklangpon thekchotpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.